Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашколқәа роушьҭымҭацәа рреспубликатә бал, уи далахәын Бадра Гәынба. Гәдоуҭа ақалақь аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазхиоу уаха ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ԥхынгәымза 2 инаркны 12-нӡа имҩаԥыслоит аҭаларазы абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашколқәа роушьҭымҭацәа рреспубликатә бал. Уи иалахәын зҵара бзиаӡаны ихзыркәшаз, иара убас аттестат ҷыдала иалгаз аушьҭымҭацәа. Сынтәа Аԥснытәи ашколқәа ирылгеит 1885-ҩык аҵаҩцәа. 60-ҩык ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит, урҭ рахьтә хҩык хьтәы медалла иалгеит. Аҿар ргәырӷьара рыцеиҩыршарц афилармониахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи аҵара министр Хана Гәынԥҳаи аушьҭымҭацәа рҵара ахыркәшара рыдырныҳәалеит, изнылаз аԥсҭазаара ду амҩаҿы ақәҿиара дуқәа рзеиӷьаршьеит. Иахьатәи амш акы иаланаҩсуа, аттестатқәа шәнапы ианадыркуа амш, ныҳәак ишәзаҩызахоит шәыԥсҭазаара. Ари аԥсҭазаара ишәымоу аихьӡарақәа, хымԥада, шәара шәџьабаа алоуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҵак ду змоу ари амш. 11 шықәса раахыс шәара шәызнысыз амҩа, хымԥада, изыԥсоуроу ҳарҵаҩцәа роуп. Иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳарҵаҩцәа рџьабаазы, дара рҟазаразы, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аихьӡарақәа, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш зџьабаа ду алоу шәара шәоуп. Шәҿаԥхьа схырхәоит, ҭабуп ҳәагьы шәасҳәоит. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, шәара шәеихьӡарақәа Аԥсынразы гәадуроуп. Сара агәра згоит, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа, аиааира дуқәа ҿыц шәызназнеиуа. Шәара абаҩхатәра змоу, иазыҟаҵоу, аԥсадгьыл бзиа избо шәакәны шәыҟоуп. Агәра ганы сыҟоуп, шәара ибзиаӡаны еилышәкаауеит шәҿаԥхьа аҭакхықәра зышьҭоу уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ашьақәыргылара. Иахьа акрызҵазкуа мшуп. Аԥсны аҳәынҭқарра, абжьаратә ҵараиурҭақәа ибзиаӡаны ирылгаз реихьӡарақәа ҳрықәгәырӷьо, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лаша ҳанақәныҳәо мшуп. Ҩашьарада, иахьа ҳала иабо алҵшәа бзиа зыбзоуроу, азанааҭқәа ирыԥхьагылоу, аҳәынҭқарра инапынҵа назыгӡо арҵаҩцәа шәоуп. Ишәааӡаз шәоушьҭымҭацәа иахьа аԥсҭазааратә мҩаду ианылоит. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа. Шәани шәаби рзы мацара акәымкәа, ҳажәлар рҵеира шәаԥсахааит. Шәашьҭахьҟа шәзааӡаз шәышкол ааныжьны, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аԥсҭазааратә ԥышәара. Убраҟа ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Аҭаҳцәараҿы ишәыцзааит аҳәоуеиқәшәара. Аиҩызараҿы аԥхьагылара амазааит аразреи ауаҩреи. Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала 2002, 2006 шықәсқәа рзы ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа Аруна Чагәааԥҳаи Арифа Каԥԥҳаи еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахьтәи араӡнытәи медалқәа змауз ирыҭан. Урҭ рнапаҿы ирырҭеит аԥыза-министр Владимир Делбеи Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи. Ауааԥсыра иҟарҵо ааԥхьарақәа рыхәаԥшразы азакәан инақәыршәан, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба гәыԥҩык ауааԥсыра иҟарҵаз ааԥхьара аҭак ҟаиҵеит. Атәылауаа Кан Кәарҷиа, Низфа Аршба, Изида Ҷаниа, Леуан Миқаа, Инал Ҳашыг, Алхас Адлеиба рганахьала иаднакылаз аӡбамҭа инамаданы ашәҟәы шьҭуп Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа. Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы ашәҟәаҿы иаирбеит Аԥсны Ахадеи Ахада Иусбарҭа аиҳаби ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа ари ахҭыс аҵыхәала. Шьамтәылатәи Арабтә Республика Аԥсны алогистикатә лшарақәа ирызҿлымҳауп. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура Спутник ашҟа Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц. Шьамтәылатәи аидарақәа Аԥсны адгьыл ҵакырала, еиуеиԥшым абаӷәазақәеи атранспортқәеи рхархәарала аҳәаанырцәтәи аџьармыкьа ашҟа ргара иазҿлымҳауп. Ари аус аҿы Дамаскаа еиҳа агәахәара рызҭо акы акәны иҟоуп аҳаиртә баӷәаза аартра. Иара убас Олег Барцыц иазгәеиҭеит, нанҳәамзаз Дамаск зымҩаԥгара азгәаҭоу жәларбжьаратәи аџьармыкьа Аԥсны алахәхараны ишыҟоу. Аԥсны аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аԥҵоижьҭеи 89 шықәса аҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит. Ари ахҭыс автомобильтә маҵзура аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аҵыхәтәантәи аамҭазы автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа русура иабзоураны атәылаҿы амашьына рныҟәцара акультура шьҭыҵит, еиҵахеит амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара ҳәа азгәеиҭеит Роберт Киут. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ԥхынгәымза 2 инаркны 12-нӡа имҩаԥыслоит аҵараиурҭа факультетқәа 10 рҭаларазы абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара. Ҳҭыхратә гәыԥ ари апроцесс амҩаԥысшьа гәарҭон. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа еснагь раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, наҟ-наҟ рҽыззыркуа азанааҭ алхра. Уи аус ибзиан иазхәыцны, ишәаны-изаны, ҭакԥхықәрала иазнеироуп. Ашкол аушьҭымҭацәа уажәы иалырхыз азанааҭқәа рыла иреиҳау аҵараиурҭа ианҭалатәу аамҭа иҭагылоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым афакультетқәа рахь адокументқәа рыдкылара. Абитуриентцәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа арзаҳалқәа хадырҭәаауеит. Хьыбла Чхамалиа афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи ахырхарҭа олимпиадала дҭалеит. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит аҵара бзиан аҵара гәҭакыс ишлымоу. Бзиа избоит схәыҷра аахыс аԥсуа бызшәеи алитературеи схатәы бызшәа, убри азын афилологиатә факультет алысхит, анаҩсан аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩыс аус зулар сҭахуп. Салгеит Тҟәарчалтәи абжьаратә школ, Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху. Олимпиада ала сҭалеит аҵара. Исазыхиоуп аҵара, исылшо зегь ҟасҵалоит, исыцхраауа аус смырԥхашьарц азыҳәан. Арзаҳалқәа рыҩреи адокументқәа рыдкылареи имҩаԥысуеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 4-нӡа, амҽыша ада есыҽны. Адкыларатә комиссиа атехникатә маӡаныҟәгаҩцәа азыхиоуп ирылшо ала уахь инеиуа абитуриентцәа зыдҵало афакультетқәа ирызку аинформациа рыҭара. Агроинженерный направление, технолог сара иалысхит, сҽазыҟасҵон, исҭираны исоуп ахимиа, алгебра, ахатәы бызшәа адиктант. Аҵара сҵар, стехнологхоит, азауадқәа рҿы аус сулап, нас иалҵуазаргьы схатә зауад аасыртып. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалысхит, Урыстәыла сҭахым ацара, избанзар сыԥсны, Аԥсны ара еиӷьуп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭало аԥсуа бызшәазы аиҿцәажәара иахысуеит абызшәа аҩаӡара аилкаареи анаҩс ауниверситет аҿы рҵара арманшәалареи рзы. Сынтәа 11 шықәсоуп ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥаагоижьҭеи абызшәа адырра, аҩаӡара зеиԥшроу агәаҭара. Збызшәатә ҩаӡара гәаҳҭо астудентцәа афакультетқәа зегьы рҟны иҭало роуп, аурыс сектор иҭало астудентцәа роуп игәаҳҭо. Иаҵанакуеи абри, ҵакыс иамои абызшәатә ҩаӡара агәаҭара? Аԥхьа иргыланы ҳара еилаҳкаауеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аԥсуа школқәа рҿы рҵара ахьынӡаҟоу, аҩаӡарақәа зеиԥшроу, аурыс школ иалгаз, аԥсуа школ иалгаз еилыхрада игәаҳҭоит ҳара. Иҟалоит убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, аԥсуа школ иалгогьы рбызшәатә ҩаӡара аелементартә ҩаӡара аҟынӡа ианымнаӡогьы. Изгәаҳҭогьы убри азоуп, аҵара апроцесс ҳаналагалак, ҳара ҳгәаҭарақәа рылоуп абызшәа агәыԥқәа шеиҿкаахо. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афакультетқәа 10 ыҟоуп, акафедрақәа 44. Иааидкыланы ҳазҭоу ашықәс азы иреиҳау аҵараиурҭа азыхиоуп 1041 астудентцәа рыдкылара. Ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны 1041 аҭыԥ, абиуџьеттәи, ахәашәаралатәи еилаҵаны иуҳәозар, аҭыԥқәа ҳамоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Аҳәынҭқарра ахада ишьақәирӷәӷәеит абиуџьет ҭыԥқәа 187, убарҭ рыла хазы, егьи ахәашәарала иҟоу азанааҭқәа рала хазы ҳадкылара ҳаҿуп. Ааигәа имҩаԥган ашкол аушьҭымҭацәа рзыҳәаны адыррақәа рахь амҩа, убраҟа иалкаан 142-ҩык аԥышәарақәа амҭаӡакәа ауниверситет аҭалара, актәи аҭыԥ аанызкылаз хәыда-ԥсада 26-ҩыуаак ауниверситет иахыԥхьаӡалоуп иахьа, 27-ҩыуаак урҭгьы аҳәынҭқарратә заказ иахьаҵанакуа ахәымшәакәа апризиорцәа ҳәа иԥхьаӡо, иара убас 97-ҩык, нас, азин рымоуп, дара аиааирақәа ахьыргаз азанааҭқәа рыла, аха ахәашәарала, уиаҟара нас збалқәа иаҳа еиҵо, ахәашәарала иалырхыз азанааҭқәа рахь аҭалара. Адокументқәа ралаҵара мҩаԥысуеижьҭеи макьана ҩымшуп, убри аҟнытә еиҳа зҿлымҳара змоу ахырхарҭақәа ртәы аҳәара азаацәоуп. Есышықәса аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ишаҳбо ала, еиҳа еиҳаны иахьааиуа азанааҭқәа ыҟоуп, еиҳа имаҷны арзаҳалқәа ахьаларҵо. Еиҳаны иахьааиуа рахь иуԥхьаӡар ҟалоит, иаҳҳәап, атуризм азанааҭ ахь, азиндырра, аекономика, англыз бызшәа реиԥш иҟоу азанааҭқәа. Имаҷны иахьыҟоу, иара зынӡа адкыларатә кампаниа мҩаԥысуанаҵ арзаҳалқәа ахьыҟамлозгьы ҟалон. Сынтәа ус иҟамлап ҳәа даараӡа агәыӷра ҳамоуп. Урҭ арҵаҩратә занааҭқәа роуп: химиа, биологиа реиԥш иҟоу, физика, аҳасабра. Абри ахырхарҭа аганахьала даараӡа аус ӷәӷәаны иутәуп. Ауниверситет аҭалара аамҭа ҟалаанӡа ашколқәа рҟны ицаны заанаҵ иалԥшаалатәуп, абри аҵара шықәс ианалагалак инаркны. Убас еиԥш ашьаҿақәа ҟаҵамзар, еиҳа-еиҳа есышықәса имаҷхо иалагеит ашколқәа рҟны иахьа. Иара ақыҭа школқәа ракәым, ақалақьқәа рҟынгьы ишазымхо аҳбоит ахимикцәа, абиологцәа, аматематика дзырҵо. Аҵараиурҭа аҭаларазы абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара мҩаԥыслоит ԥхынгәы 12-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ахрам Иџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьаратә сезон ашыкьымҭа ҳҭагылоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Иабанӡазхиоу ҳтәыла аԥсшьаҩцәа рыдкылара? Ҷыдала Гәдоуҭа ақалақь аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу аҳәоит уажәы ишәыдаагало анҵамҭа. И частица моего сердца осталась здесь. Люди, вообще просто всё великолепно. Спасибо вам большое. Знык Гәдоуҭа ақалақь иалаԥшыз ауаҩы уи аԥшӡара акраамҭа ибла ихгылазаауеит. Аҭыԥан аамҭа ԥшьаала имҩасуеит, асааҭ ахыцқәа аӡәы ашьшьыҳәа иауишьҭуашәа. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рхы иархәаны аԥсшьаҩцәа амра ашәахәа рҽарҭоит, ашықәс зегь рыԥхыӡ иалаз амшын аанрыжьуам. Очень спокойный, хороший город, в отличие, например, от крупных городов. Чисто, всё хорошо, красиво. Может быть, даже ещё раз потом приедем, останемся также в отпуск. А кто вам посоветовал? Ну, так, смотрели города Абхазии, решили остановиться на Гудауте. Просто такой небольшой город, вроде бы как небольшой, мало народу должно быть, туристов. То есть вам нравится больше спокойный отдых? Да. Был уже до этого в Цандрыпше. А сейчас в Гудауте отдыхают? Да, вот решили сюда приехать. Почему именно Гудаута? Не знаю, красивый город, не так много туристов, как в других городах, хорошее чистое море. Что ещё надо? Мрак мкыкәа аҩныҟа ҳашԥацари ҳәа зҳәо рацәаҩуп Гәдоуҭа амшын аҟәараҿы заамҭа зхызго аԥсшьаҩцәа. Рыԥсшьара аамҭа ԥырхагада имҩасларц азы аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылшоз зегьы ҟарҵоит аԥсшьаҩцәа гәыҩбарак рымамкәа рыҩныҟақәа ихынҳәларц азы. Акрыфарҭақәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи атуристцәа рыдкылара иазыхиоуп. Ҭагылазаашьа бзиоуп даараӡа, администрациа иалшоз зегь ҟанаҵоит, идырцқьоит, ипашәӡа ҳазыҟаҵоуп, атуризм аганахьала зегьы абри ижәбоит, ипашәӡа ицырцыруа изҳамоу, ҳаиқәшәоуп дара, ҳрызԥшуп, иҟоугьы ицәгьаӡам, ҵыԥх еиԥшуп изыҟоу сынтәагьы, иеиҩырго ҳагьызбом. Ҳазҭагылоу амза азыҳәаны ицәгьам. Амра агылаха амҭакәа ақалақь анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа арыцқьаратә усқәа нап дыркуеит. Ашьыжь ауааԥсыра амҩадуқәа инарныло аамҭазы ицқьашәқьаӡа иҟоуп зегьы. Апаркқәа еилыргоуп. Зырхра иахыԥаз ҳаскьынк убом џьаргьы. Мышкы мацара иалагӡаны ԥшьынтә ақалақь агәамсам алыргоит. Мы вместе прогулялись, всё это видели сами. В городе на сегодняшний день проводится текущая работа, то есть повседневная текущая работа. Это уборка, это покос города, это уборка мусора. Также мы спускались на набережную, на пляж. Вы видите, вот, уже летний курортный сезон, и подготовка была к летнему курортному сезону, и на пляже установлены раздевалки, душевые кабины, буи установлены в море. Вот так потихоньку мы подготовились к летнему курортному сезону. Аԥсшьаҩы еиҳарак иаамҭа зегьы ахьымҩасуа агаҿаҟны ауп. Уи азы араҟа аҽыԥсахырҭақәа ргыланы ирымоуп, аӡхьыршаратә кәакьқәа еиҿкаауп. Уи зегь ухашҭуп амшын аԥшаҳәа иацызҵо амҩа ссир уаныланы уҿынаухар, афымца блацха ԥхо ашьаҟақәа арсны наҟ-ааҟ игоуп, ахаҳә ҟьаԥс иалхны ауарҳал ықәыршәуп. Ари амҩа ԥшӡа уаныланы иузгәамҭакәа шьапыла километраки бжаки иҟауҵоит. Иаанхаз наҟ-ааҟ аҟәардәқәа рыргылара ауп. Эта набережная была сделана нашими городскими гудаутскими ребятами своими силами. Люди своими силами скинулись деньгами, финансами и так далее. Всё это сделали. Вот видите, какая красота, чтобы эта красота сегодня такая была, чтобы это всё было удивительно, чтобы люди приезжали, отдыхали и так далее. Мы уже второй год отдыхаем, но а так приехали только вчера поздно вечером. Всё тут круто, есть где погулять, куда можно сходить. Ну, Гудаута сразу понравилось благоустройство. Всё для туристов сделано. Видно, что следят за чистотой, за порядком. Хорошие дороги. Всё очень хорошо сделано, благоустроено. Вот набережную в том году вот делали, и видно, что в этом году сделали променад, так скажем. Очень приятно. И тихо, главное. Ну, не так, как там, например, мы в Сухуми ездили, там шумно. Тут потише, спокойнее. Для детей, ну, мне так кажется, идеальное место в Абхазии — это Гудаута. Вы в частном секторе отдыхаете? Да, да, в частном секторе. Ну и как, расскажите? Очень хорошо, очень. Довольны? Очень довольны. Мы второй год уже подряд приезжаем. Ну, так само. Именно в частном уже? Да, к нашим друзьям теперь уже, да, мы хорошо очень отдыхать. Гәдоуҭа ақалақь уалсны узцом аҭыԥантәи аџьармыкьа умаҭаакәа. Аԥхынтәи аџьармыкьа аԥсҭазаара есышьыжь асааҭ 7 рзы иалагоит. Араҟа аԥсшьаҩцәа маҷӡаргьы, минуҭқәак уааҭгылар, дара улаԥш иҵамшәар залшом. Ҭыԥ-ҭыԥла иналс-аалсуа ахәқәа ҭырҵаауеит, еиҳараӡакгьы изызҿлымҳау аҭыԥантәи аалыҵқәа роуп. А сейчас пойдём за чаем, уже знаем, где чего. Так что вообще мы очень любим вашу Абхазию, вот честно. Каждый год обязательно, а то и два раза в год приезжаем. Иногда в оптовках что-то покупаем, например, пиво сухумское тоже очень нравится. Ԥштәы мацарала уздызыԥхьало ашәарҩа, ицаҳәцаҳәо аџьыка ҟаԥшь, еиуеиԥшым архаагақәа рыфҩы, ҽакы иаламҩашьо аҭыԥантәи ашәырқәа уҳәа, зегьы изгоуп Гәдоуҭатәи аџьармыкьаҿ. Аҭирҭақәа рыбжьара угәалаҟазара бжьызхша агәамсам кажьым, иахьынӡазалшо ицқьашәқьаӡа итәоуп аҭыҩцәа. Манана Бигәааԥҳа крыҵуеит аџьармыкьаҿ аус луеижьҭеи, лԥышәа иабзоураны илдыруеит иарбан аалыҵқәоу иаҳа аԥсшьаҩцәа зызгагоу. Урҭ ргәы дақәшәарц азы ицәырылгаша лдыруеит. Сара, например, абыржәы снапала иҟасҵо аџьыка схот, асызбал, аԥҳәыс аасхәоит, иашоуп, нас ақыҭараҿы сашьа дынхоит, уигьы ианааигәа сара еимсхот, аҩныҟа иганы, нас изыхәҭоу еиԥш еиҿкааны иҟаҵаны, иааганы, ахаамыха анаҭан иаҳҭиуеит, аурысқәа иаархәаратә еиԥш иҟаҳҵоит. Ишәсырбар сҭахуп, абыржә снапала иҟасҵо аԥҳәыс, абас аиаҵәа сымоуп, аҩнгьы сыҟоуп, арахьгьы иаазгоит, иара ус аҟаԥшьгьы сымоуп. Егьыс нас иԥхасҭамхо акгьы ашәқәа, ҳхатәқәа ҳзы ашьхымтәгьы сзааргоит, абас ашәа рҩаны, егьысгьы нас. Иргалома ашәа? Ааи, ашәа ргоит, аԥсшьацәа бзианы иаархәоит, ашәа еилаҵа, ашәа рҩа бзианы иргоит. Аџьыка? Аџьыка бзианы иргоит, ааи. Аурысқәа иаархәоит ибзианы, асызбал бзианы иргоит, аџьыка. Нас аҩныҟа ҳахцәы иаҳгар ҳҭахуп рҳәоит, абас аведрақәагьы рҭаҵаны ирзыҟаҳҵоит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы еиҳарак заамҭа зхызго ауаа аҭынч ԥсшьара бзиа избо роуп. Шықәс дуӡӡак русура ирнаҭаз ааԥсара рхадыршҭуеит араҟа. Уи азы шьоукы асасааирҭақәа алырхуазар, иҟоуп убас хаҭалатәи аԥсшьарҭатә ҩнқәа алызкаауагьы. Доусы иара ишизыманшәало ала иԥсы ишьоит. Значит, гостиница наша называется «Жемчужина Абхазии». Находимся мы, улица Гумистинская, дом 28. Вот, сезон мы существуем только второй. В прошлом году мы проработали всего лишь полтора месяца. Вот, а в этом году мы работаем вот, ну, как бы с самого начала, там, наверное, с июня. Вот, людей у нас как раз полная заполняемость, практически 100%. Вот, завтра у нас заезжает последняя семья, и у нас будет ноль мест. Вот. Это сколько у вас здесь номеров примерно? Шесть? У нас шесть, планируется ещё четыре, но как бы в этом сезоне, наверное, ну, планируем успеть, по крайней мере, ещё люксы открыть. Вот, ну, пока так. Гәдоуҭа ақалақь аԥхынтәи аамҭазы ԥсыршьагак иаҩызоуп. Араҟа мышкы зхызгаз инаҭо рацәоуп. Ашәырқәа, амшын, аҭыԥантәи аԥсабара, ауаа гәыразқәа, абарҭқәа зегьы дхырхуеит аԥсшьаҩы. Амш аԥхарра иацлацыԥхьаӡа аԥсшьаҩцәагьы рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Уи еиҳагьы аҭакԥхықәра рыднаҵоит аԥшәмацәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Дамир Гонџьиуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла анапхгара иҟарҵо ацхыраара ибзоураны Гәылрыԥшь араион абылра цәыхьчара еиқәырхаратә хәҭа ахыбра аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Аха уи ԥынгыламызт араҟа аус зуа аиқәырхацәа рзы. Дара рус ламысқьала инарыгӡон арҭ ашықәсқәа зегьы. Уажәы арҿыцрақәа рышьҭахь рус еиҳагьы ргәы алаҟоуп. Пожарная служба Гулрипского района. Хорошо, выезжаем. Аӡын, аԥхын, уахи-ҽни еилых ҟамҵакәа еснагь аԥсеиқәырхара иазыхиоуп Гәылрыԥшьтәи абылра аҽацәыхьчара аиқәырхаратә хәҭаҿы аус руеит 30-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ рахьтә быжьҩык рҽеиҭныԥсахло аус руеит. Абылра, амҩатә машәырқәа, аԥсабаратә цәырҵрақәа уҳәа амцарцәаҩцәа ахьыҟам аҭыԥк ыҟам. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу абылра аҽацәыхьчаратә хәҭаҿы аус иуеижьҭеи. Иара иҳәоит ари азанааҭ ала аусура зегьы ишрылымшо, иҟоуп аԥсра абла ҳанҭаԥшуагьы ҳәа азгәеиҭоит иара. Ари аусураан хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, аурыс иҳәашьа психически изымчҳауагьы ауп. Зегьы ирзалҵӡом. Аԥхьа нас дқәыԥшны данааиуа, аусура даналаго, ус игәы иаанагоит, ари имариоу џьыршьоит ԥыҭҩык, аха иара амца унеины уанадгылалак, даара иуадаҩуп. Уи аӡәы игәы шәар ауеит, дацәшәар ауеит, убри аҟынтәи зегьы ирзышьҭыхӡом. Иззышьҭыхуа иаанхоит, нас аус руеит. Арахь сижьҭеи ҩышықәса ааҵуеит, егьи саԥхьаӡа салган сана, ақалақь Очамчыра аус зуан. Даара ауадаҩрақәа зҵаз выездқәа ҳаман, абылрақәагьы аан, аҩнқәа, уаҩы дахьеиқәырхатәыз аҟан, амца аҩны иалҵхьан полностью, аҩны зегьы амца акын, ауаҩы дәылгатәын, лықәрахь днеихьан аԥҳәыс, убри дәылгатәын, аҟынтәи ҳаҩналан аҷкәынцәеи ҳареигьы, убри ауаҩ деиқәҳархеит. Саид иазгәеиҭеит, ауаҩы иԥсы анеиқәдырхалак ашьҭахь дара рзы еиҳау ус шыҟам, еиқәҳархахьоу маҷҩым, ҭабуп ҳәа ҳазҳәогьы рацәаҩуп, уи еиҳау арбан, иҳәоит иара. Схәыҷны саагылеижьҭеи, нас, ателевизор аан ҳахәаԥшуан, иаҳгәаԥхон. Нас абри аԥхьа хәыҷык сеизҳар, сҩадасыр, абри аҭыԥ аан аусура салагар сҭахын, хықәкыс исыман. Нас ашкол саналга, Урыстәыла сҭалан, салган сааит, иахьа абыржәраанӡа аус зуеит. Ҳара ҳахьҭыҵуа уи амашәыр ӷәӷәа зҵоуп. Ҳахьцалакгьы, зегь раасҭа иуадаҩу, амца анаку, аҩнқәа роума, аиҳаракыра ауаҭахқәа роума. Еилыхааӡам, рызегь ара аус цәгьоуп. Ҳахьаазаалакгьы авариа ҟалама, егьи ҟалама, иара амзызқәа амоуп. Ҳахьцалакгьы ауадаҩрақәа амоуп, ицәгьоуп, аха иахьа уажәраанӡа абас аӡәыкны ҳаидгыланы аус ҳуеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу Гәылрыԥшьтәи абылра аҽацәыхьчара еиқәырхаратә хәҭа ахыбраҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс имҩаԥгамызт. Ахыб ақәа кылсуан, ауадақәа ракәзар, ублахь иааиуам, аҭӡамцқәа ҿыбгоит. Ааигәа атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны ахыбра аиҭашьақәыргылара иалагеит, араҟа иахьа аусура еилашуеит. Гәылрыԥшь араион абылра аҽацәыхьчара еиқәырхаратә хәҭа аиҳабы Артур Ечмелиан иҳәоит, ахыбра аԥсахра азҵаара ҵырны иқәгылеижьҭеи акыр шааҵуа. Иахьа уи аиҭашьақәыргылара ахьалыршахаз ҳусуразы акраҵанакуеит, иҳәоит иара. Управление капитального строительства составило необходимую проектно-сметную документацию, а также рабочий проект новой кровли. На сегодняшний день по контуру здания, по карнизу возведены стены. Далее будет, значит, выполнена установка стропил деревянных, обрешётки и непосредственно укладка кровельного листа. Хочу выразить слова благодарности руководству страны, Министерству по чрезвычайным ситуациям и администрации Гульрипшского района за оказанное содействие и реализацию на самом деле важного для нас проблемы. Артур Ечмелиан иҳәоит, аусзуҩцәа рзы ауадаҩра шрымам. Араҟа аус зуа зегьы рзанааҭ ирыднаҵо аҭакԥхықәратәы бзианы еилыркаауеит. Амцарцәаратә машьынақәа ракәзар, ирымоуп хԥа. Ҩба есымша аус зуа, акы резервк аҳасабала рхы иадырхәоит. За полгода текущего года пожарно-спасательная часть осуществила 155 выездов, что по сравнению с аналогичным периодом прошлого года практически равно. Динамика стабильная. Различного вида выезды бывают: на пожары и загорания, на устранение последствий дорожно-транспортных происшествий, на вскрытие окон, дверей, лифтов. Приходится выезжать на поисково-спасательные работы, значит, аварии ЖКХ и прочее. Ажәарццак иаҳәоит абас: амцарцәаҩцәа амца дырцәеит, амца арцәаразы аамҭа рцәымцеит. Ус егьыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи аатуеит апоет, аҵарауаҩ Борис Гәыргәлиа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку аредакциатә статиала. Икьыԥхьуп апоет иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа рыхәҭак. «Алашара» сынтәатәи ашықәс аномерқәа зегьы рҿы инарҭбааны иазгәанаҭоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Абри аномер аҟны иануп абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа игәалашәарақәа. Ажурнал иануп еицырдыруа аԥсуа поетцәеи ҳҵарауааи рырҿиамҭақәеи урҭ ирызку агәаларшәара ԥхақәеи. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 4 рзы амш шәшьуеит, уахынлеи иара убас ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы аныҟә хылоит, ҽынла маҷк амш, ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 13-18, ҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.